Ministério das Finanças, salário e vencimento, 9.658.169 dólares. Bens e serviços, 9.060.419 dólares. Transferência pública, zero. Capital menor, 760 mil. Capital desenvolvimento, 409 mil. Total, 19.887.588 dólares. Ita hakat ba orsamentu do Ministério das Finanças, la iha mudansa, tanba proposta la pasa. Prepara kartaun, quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Resultado da votação ba orsamentu do Ministério das Finanças: a favor 42, kontra 0, abstensaun 23. Hodi nune'e orsamentu Ministério das Finanças pasa.